This is a very important press briefing. Uh, this, this is in connection with very objectionable video clip posted by one Paras Singh from Ludhiana. For your information, our cyber team was already monitoring and we are taking up case show moto. In the meantime, around 10 complaints have already come. So this kind of cases, only cyber crime cell takes up the case. So request was made to the Honorable MLA, who had agreed to submit written FIR. Accordingly, we registered a case under 124A, 153A and 5052. This is sedition, creating enmity between the groups. So once the case was registered, तो हमने आगे की कार्रवाई शुरू करा. आगे की कार्रवाई में we had contacted the Commissioner Ludhiana, Commissioner of Police Ludhiana, Sri Rakesh Agarwal, and under his direction, Joint Commissioner Deepak Parikh was working on the ground, and there was a constant effort from their side to put up aggressive surveillance on the person. So I would like to put on record our gratefulness and thanks to the Ludhiana police, and we here in police headquarters started monitoring his social media. In that we found out his Insta account and then Gmail ID, then one connected phone number and YouTube channel and Facebook PUBG page. We couldn't because he was on the run, so and there was no proper accurate address given to us, but then we got a lead from Ludhiana Municipal Corporation. On 2nd April, he had applied for a license for dog. In that license, no address was again given. It was kind of a code. It read 1049.7.141003. First four digit indicate house number 1049. Second 7 is gully number, and 41003, that's the PIN code. So then we could locate his house, and then aggressive surveillance was put around his thrown around his home. But yesterday he didn't come to his residence, and then we withdrew the team. And this morning we again the Punjab police, Ludhiana police, they conducted aggressive surveillance. Then through a source, he was sighted somewhere in that area only, and he was detained. He has been detained. Paras Singh has been detained in Ludhiana, and he is under custody now. And that's the situation as of now. Now the SIT team is already in Guwahati. अभी घंटा भर में दिल्ली के लिए रवाना होगा. So tomorrow morning, tomorrow they will be reaching Ludhiana, and प्रोसेस साथ साथ होगा. उधर प्रोडक्शन भी होएगा and transit remand भी होगा, and Paras Singh is being brought to Arunachal Pradesh. Sir, as you have mentioned that
केंद्र सरकार और राज्य सरकार ने अब कोविड-19 वैक्सीन टीकाकरण की मुहिम भी शुरू कर दी है, जो ये सुनिश्चित करने में सक्षम है कि कम से कम लोग कोविड-19 संक्रमण के चपेट में आएं। ऐसे व्यक्ति जिनकी उम्र 45 या उससे अधिक है, वे अपने नजदीकी सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों में जाकर मुफ्त में टीका लगवा सकते हैं। सरकार पूरी कोशिश कर रही है कि सभी लोगों को इस वैक्सीन का लाभ मिले। इसी के चलते अब अरुणाचल प्रदेश की सरकार ने भी 18 से 44 साल की उम्र वाले लोगों के टीकाकरण की मुहिम शुरू कर दी है। कोविड-19 टीकाकरण के लिए 45 साल से कम उम्र वाले लोग cowin.gov.in में अभी से ही अपना और अपने परिवार वालों का पंजीयन करवा सकते हैं। केंद्रीय सरकार निर्देशानुसार 45 साल से कम उम्र वालों को cowin.gov.in पोर्टल पर वैक्सीन के लिए पंजीकरण करवाना अनिवार्य है। इसीलिए हम सभी को अनिवार्य रूप से कोविड-19 वैक्सीन का टीकाकरण करवाना है और उसके साथ साथ हम सभी को कुछ अहम आदतों का पालन भी किए रखना है, जैसे कि समय समय पर साबुन से हाथ धोना, मास्क पहने रखना, सार्वजनिक दूरी बनाए रखना, सैनिटाइजर का लगातार इस्तेमाल करना, इधर उधर न थूकना, भीड़ भाड़ वाली जगहों पर न जाना और समय समय पर सरकार और स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी किए गए दिशा निर्देशन का पालन करना। अभी से हम सभी को तीसरी लहर के लिए भी तैयार रहना होगा। इसीलिए कोरोना के खिलाफ सावधानी बरतना अब हमारी जरूरत ही नहीं बल्कि कर्तव्य भी है। So-called parents is to be go to Arunachal Pradesh. So can we know about that particular that day when is he expected to be here? Look, this again, it depends on the. We tomorrow, after taking custody of him, we are going to produce him in the court and seek a transit remand. तो transit remand देने के बाद अब देखते हैं कोर्ट क्या कहता है उधर. It depends on the court. So our effort will be to bring him here and face the charge. But what court would do, we have no idea. सर ऐसा कुछ अभी तो मिशन को कुछ पता चला कि वो माइनर है या फिर एडल्ट है? He's a major. No, he is not minor. He is a major. He is 25 years old. एफआईआर किया गया है ना केस में, तो मतलब नंबर कितने लोग गया होगा और साथ ही साथ उनके साथ साथ कौन सा एफआईआर में कौन सा एक्ट किया लॉ या किसी आईपीसी के अंदर पॉलिसिबल आएगा या किस तरह से पुलिस अरुणाचल प्रदेश को पॉलिसिबल एक्ट दिया जा सकता है? As of now, बहुत लोग ने दिया है. As I said in the beginning, around 10 एफआईआर तो आए हैं. So हमने क्या किया कि वो मतलब instead of registering cases in different police station, since this is the only police station which takes up the cyber crime, so हमने इसको सारा ये को इधर ही क्लब कर रहा है. एक केस बनाया है. so इस पे 124 सेडिशन का है, 153 क्रिएटिंग एनमिटी और ये 502A 3 सेक्शंस लगेंगे इसमें. Like you have mentioned that the person in question will be sent to the court. Like, if we can know that, like, how long it is expected to meet up with all the court procedures and all. See, I can tell you, tomorrow we'll take custody and then simultaneously, as I said, we'll produce him in the court and seek transit remand. So after obtaining transit, around 5 days, we'll take 5 days transit remand. Because coming back, there will be a problem if we travel by train. By road, it's going to be a little more challenging. At the same time, bringing him by air is also not less challenging because there are protocols to bring travel of criminals
in the air. So that we are looking into it, and if things goes well, as per plan, in 5 days time he should be here. Yes, sir. Within this 5 days, is cleared in. In 5 days time he should be here.